o bua eng lelapeng le o phelang ho lona, o qoqa eng lelapeng la hao, o bua jwang le moratuwa wa hao, o bua jwang le monna wa hao, o bua jwang le mofumahadi wa hao, lelapeng la hao hantlentle le batho ba buang jwang. Ke yona taba yeo re tsamang ka yona hape bekeng ena. Hobane diqabang tsa malapa di tswela pele letsatsi le letsatsi. Dintwa malapeng di ba teng letsatsi le letsatsi. O bua jwang le motho eo phedisanang le yena. O sebedisa mantswe ya jwang le motho eo o phedisanang le yena. Mantswe ya hao ke mantswe ya jwang. Ha o qala o bua o bula molomo, ha o qala o bula molomo wa hao fela, mantswe ya hao e ba mantswe ya jwang. O mme kapa o ntate ya jwang na, o mme ya batlang ho qekwa ka dinako tsohle, ka jeno o kwatile, hosane o thabile, ka jeno o topotse molomo, hosane ha wa topola molomo, ka jeno o thotse fela, hosane ha wa thola fela. O jwang hantlentle le ka lapeng la hao, bophelo ba hao bo jwang. Motho motle ke a o botsa Sondageng sena, kapa o ntate ya jwang ka lapeng, o bua jwang. Hona jwale o teng ka tlung jwalo ka ntate hlooho ya lelapa, empa o topotse, ha ona thabo, ha ona thabo. Leleme la hao ha lena le boikokobetso, leleme la hao ha lena tlhompho. Leme la hao le a leketla fela, ha lena tlhompho, ha lena boikokobetso, ha lena boikobo bo motho a lokelang ho ba le bona ha a bua le motho e mong. Ha o bua o lahlela fela, ha o nahane hore motho o buang le yena ke motho o tswetswe jwalo ka wena. Kore o bua jwang ka lapeng la hao? Le kwa ke efe ntho e etsang hore lapeng la lona ka nako tsohle ho bile, lapa la lona le tletse lerata, lapa la lona le tletse lerata, ho lerata ka lapeng la lona, ho musi ka lapeng la lona, ho nkga musi lapeng la lona. O bua jwang? Na o hlompha seriti sa mosadi? Na wena mme o hlompha seriti sa molekane wa hao? Le bua jwang le pela bana ba lona le batho ba buang jwang? O lahlela fela ka nako o batlang o lahlela, wa lahlela fela ka nako re jwale ke lahlela ka tsela tsena, wa lahlela fela, ha ona taba hore ngwana o teng, mang o teng, o motho ya jwang wena ha o bua ka lelapeng la hao. Ke a botsa, kapa o ntate reng ha o le moketeng o batla o tlontlolla mosadi wa hao, ha o le hara batho o batla o tlontlolla mosadi hao, o bue le yena ka mo o buang ka o mo nyenyefatsa fela, o mo rahaka fela, gore o mo potele fela, o be fela motho ya potang fela pela batho, mme o potela mosadi wa hao hara batho re kgone mo tlontlolla. Le melao le le sehla ke o bua, mathia wa masehla o bua fela. O bua fela o ntate reng ha o le hara batho be wa phapha, kore o ba ntate ya phaphang ena ya haesale. O phapha lo feta dibabole tsa wine, kore o phapha yane, kore o utlwe le ngwanelo wa batho a sa tsebe hore na o etsa jwang.
mme o tloa mono ebe o bua dintho tse o di buang tse seng monate tse swabisang tse seng monate tse nkgang o bua jwang le qabangwa keng ntwa ya lona ene kana e bakwa keng wena mme ke eng bothata ba hao ke eng le wena ha o le bathong na le wena o bua fela khore wa phapharetsa fela o ba mme o ba usi fela ya phapharetsang fela ya seng a sa tsebe fela le rona le boitshwaro ke ntho jwa ya ba lose fela be loso fela ke o etsala jwang gore be le qetele le lwanne hara batho le lelekisana mo meketeng mono mo le leng teng ke eng le bua jwang le sebedisa mantswe a jwang o le ntate o le mme ka hare go bophelo ba lona le sebedisa mantswe a jwang lapa la lona le tletse lerata lapa la lona le tletse modumo lapa la lona le tletse musi le ona jwalo ka ke bua ha hona monate o leng teng ha hona khotso e leng teng ke musi ka lapeng ho le rotho ka lapeng hobane ha hona khotso ha hona mofuthu ha hona monate o lokelang gore o be teng karo le lapa hona le a tswang phapusing ya bana jwalo ka ke bua tjena o la ithoballa ka baneng hona le a ileng a ithoballa ka phrasing kwana re ke lo ithoballa kwana hona le mngela ra nkampa ka thewa le betting ena la sentse e wela tjena e le skepe sa noa ke mpe ke ithoballe fatshe ke tsela eo le buisanang ka yona tsela eo le arabanang ka yona o araba molekane wa hao jwang nna o ya mo dismissa fela ha bua le wena gore fela gore ya go loki yes ya ding go ya mo dismissa fela ha o tsebe go bua wa bona ha o sa tsebe go bua hantle le ka lapeng la hao le mosebetsi mo o sebetsang teng o keke wa kgona go bua hantle le batho o hlolwa ke go bua hantle lapeng la hao le mosadi ao yo mo nyetseng eo le arolelanang kobo le ena ha o hlolea o bua hantle fela mo le mosebetsi ntse o tlo isa ona o tella ho sa kgathaletse o motho wa mme kapa o motho wa ntate ha o tella ha hao ka puo o tella ka lelemi o tella ka molomo le mosebetsi ntse o tlo tella jwalo fela o mametsele nnaneo la makgulong a matala motho motle dumela ha o tella ha hao o tla loka jwang mosebetsing hobane o keke wa fana ka ntho ya o senang yona man tsenkwano o re ntate ba ka bojwalo ke phoso ka mora phoso ha ona khotso next ha ona mohlang re sa lwaneng ka lapeng laka ke dula ke mo qekisa ka mehla no when done ha re buisane ke motho fela a thotseng o bua le nna ka nako wa e batlang le mantswa ya fihla go nna ha bohloko e ka re le hare ha bua le nna go phuthile o le skatana ka wetsa motho le ka pela ngwana bo fela o nshauta fela pelo a ka e dula le bohloko ntate e ka re ke ya kula ke itse tabena re nke karolo mothinya wa bobedi ka yona re ke re bue nthwena mo teng fana gore malapa ha ana thabo malapa ha ana khotso ntate nna ke phela ka dikgapa ke tla bolellwa le ka bana le ka moo bana ba ka ba sa tshwaneng le yena ka teng ke puo tseo ke di fumanang ka lapeng leo ke phelang ho lona ke melaetsentseng ke e fumana motho motle ntate motaung ha ke buisane le mme ka tlung hona jwale o rata o etse ka o dula a blame nna ka dinako tsohle e ka re nna ke phela ke le mong ka tlung o etsa diphoso e be phoso tsa ka nako tsohle yena ha etse diphoso o lokile haholo
he monna thuso ka jeno o bua ka lelapa laka nna mosadi ya ka o lokile haholo wa halalela e bo monna ha ke tsebe ebile ke tshaba moeletsi wa mofumahadi wa ka gore ke mang ya eletsang mofumahadi wa ka ke mang ya keneng ka lapeng laka nna mosadi ya ka ha etse phoso ntate ko o jwetse ke nna fela ya diphoso no e mongwe o tse kwana re ntate a ke tsebe puo yena ya lona ore that's my situation today I don't know anymore what to do a re ntate o ka hare go lelapa laka o bua le lona ha o bua jwalo nna mofumahadi wa ka ntate o dula nkgoba ka mantswe mme mantswe a nkgobang ka ona ka dinako tsohle gore ke rata basadi ha ke tlameha o bua le mang kapa mang ha ke bua le batho ba bomme fela ke ntho e ratang basadi ke puo ya rona lelapeng la ka re so ka re bua ka tswelopele ya bana gore mohlomong re tla iketsa ntlo gore mohlomong re tla reka koloi ai puo tsa hae fela gore a ntho o ratang basadi jwale le tla phela jwang ka lapeng le jwang mpolelle momamedi le tlo phela jwang ka lapeng le phela ka tsela yeno ya go khobana ka mantswe le phela ka tsela yeno ya go betsana ka mantswe ke melaetse e kenang WhatsApp-ong ena le Sedi FM ntate thuso bothata letsatsi le tšhabang le dikelang nneng kapaneng ha re buile ka gore re reka grocery jwang re reka nke dintwa fela man ntate rona hona jwale re qabangwa ke tšhelete ha re bua ka tšhelete re ya qabana monna ka o rata tšhelete le yena o re nna ke le mosadi ya ke rata tšhelete monna ka o tshwara tšhelete ya hae a tšhele nna ke a tshwara tšhelete ya ka e paqa mafubeng sa ka mo le yena ya hae ha e paqa mepobothong ya hae jwale bathong le phela jwang ha le phela jwang tale le phela jwang ke bolela hobane ke mona le ngolletse sena fela mohlomong le na le bana le etsa jwang ha le tlo bua taba tsa bana gore bana ho etsa leng ntate thuso rona re ya qabana ka mehla la re ka re lokisa taba jwale ke mo re qabanang le ho feta teng a re ilokisa go ba thata ntate ke bua le wena gona jwale ha re buisane ka tlung ka mona go thotse o itse tu ebile a ke a pheya le ho pheya nna ntate wa ka ha ke tsebe gantle gore ke reng my man it's a disgust ke bala ntho e ngotsweng mona momamedi e motle o ngotse jwalo ore o kitima gore le banyana o kitima gore a ka puo ke gola ke Setswana sena ka ba o kitima gore le banyana yo le jwalo le gona jwale re lwana yona ntwa o kitima go gagage ke itse tabena re nke karolo mothinya wa bobedi ka yona re ke re bue nthwena mo teng fana gore malapa ha na thabo malapa ha na khotso ntate nna ke phela ka dikgapa ke tla bolellwa le ka bana le ka moo bana ba ka ba sa tshwaneng le yena ka teng ke puo tseo ke di fumanang ka lapeng leo ke phelang go lona ke melaetsentseng ke fumana motho motle ntate motaung ha ke buisane le mme ka tlung hona jwale o rata o etse ka o dula a blame nna ka dinako tsohle e ka re nna ke phela ke le mong ka tlung o etsa diphoso e be phoso tsa ka ka nako tsohle yena ha etse diphoso o lokile haholo monna thuso ka jeno o bua ka lelapa laka nna mosadi ya ka o lokile haholo wa halalela e bo monna ha ke tsebe ebile ke tshaba moeletsi wa mofumahadi wa ka gore ke mang ya eletsang mofumahadi wa ka ke mang ya keneng ka lapeng laka nna mosadi ya ka ha etse phoso ntate ko o jwetse ke nna fela ya diphoso no e mongwe o tse kwana re ntate a ke tsebe puo yena ya lona ore that's my situation today I don't know anymore what to do a re ntate o ka hare go lelapa laka o bua le lona ha o bua jwalo nna mofumahadi wa ka ntate o dula nkgoba ka mantswe mme mantswe a nkgobang ka ona ka dinako tsohle gore ke rata basadi
ha ke tlameha o bua le mang kapa mang ha ke bua le batho ba bo mme fela ke ntho e ratang basadi ke puo ya rona le lapeng la ka re so ka re bua ka tswelopele ya bana hore mohlomong re tla iketsa ntlo hore mohlomong re tla reka koloi ai puo tsa hae fela ko ra ntho o ratang basadi jwale le tla phela jwang ka lapeng le jwang mpolelle momamedi le tlo phela jwang ka lapeng le phela ka tsela yeno ya go khobana ka mantswe le phela ka tsela yeno ya go betsana ka mantswe ke melaetse e kenang WhatsApp-ong ena le Sedi FM Ntate Thuso bothata letsatsi le tšhabang le dikelang nneng kapaneng ha re buile ka gore re reka grocery jwang re reka eng ke dintwa fela man ntate rona hona jwale re qabangwa ke tšhelete ha re bua ka tšhelete re ya qabana monna ka o rata tšhelete le yena o re nna ke le mosadi ya ke rata tšhelete monna ka o tshwara tšhelete ya hae a tšhele nna ke a tshwara tšhelete ya ka e paqa mafubeng sa ka mo le yena ya hae ha e paqa mepogotong ya hae jwale bathong le phela jwang ha le phela jwang tale le phela jwang ke bolela hobane ke mona le ngolletse sena fela mohlomong le na le bana le etsa jwang ha le tlo bua taba tsa bana hore bana ho etsa leng Ntate Thuso rona re ya qabana ka mehla la re ka re lokisa taba jwale ke mo re qabanang lo feta teng a re ilokisa go ba thata ntate ke bua le wena hona jwale ha re buisane ka tlung ka mona go thotse o itse tu ebile a ke a pheya lo pheya nna ntate wa ka ha ke tsebe gantle gore ke reng my man it's a disgust ke bala ntho e ngotsweng mona momamedi e motle o ngotse jwalo ore o kitima gore le banyana o kitima gore a ka puo ke gola ke Setswana sena ka ba o kitima gore le banyana yo le jwalo go le gona jwale re lwana yona ntwa o kitima go gagage mabetsele nnaneo le legolo la makgulong Tate Thuso nna mosadi wa ka o nthata papa la ke sa sebetse ka nnete o a nthata re a leboa ngwaneso ka rato le letleleno nna mofumadi wa ka o rata di-night shift gore o kenela batho di-night shift ka dinako tseo yo maine Ntate Motaung hey re khutletse tabeng ya bekeng e shweleng morena ka tle mofoke mme re nka e le karolo ya bobedi ntate tlasa sehlooho se reng o bua eng maine o reng jwa o tla eng ka tlung ya gago o qeta nako dipolelo tsa gago e le tsa mofuta o jwang Ntate Motaung dumellana le nna seng hona phoka ore ho bua nnete taba ena ya dintho tseo re di bua manyalo ke dintho tse re tshwanetseng re ke re tsebe ho tsona Ntate Motaung ho na le dintho tse tsebang ho heletsa ho na le dintho tse tsebang ho senya haleluya empa leleme kapa dipolelo tse tswang ho wena o tshwanetse ho hopole hore ha di tswa nako tse ding ho na le banka e di behang jwale ye mong le ye mong Ntate Motaung ha o ile wa nka tjhelete wa e beha bankeng wa tseba hore ho na le manamanenyana kapa tswala eo hlang ho e thola haleluya empa seng ha ka tjeno lena momamedi o utlwa lenaneo la makgulong re tshwarele tshwanetse dule le teng amen maemong a ohle re tshwanetse re ke re rutege Ntate Motaung ke ile ka tshoa seng hona ba ke utlwa bamamedi ba kena lenaneong lena ba bua maima le mathata ao ba kopanang le ona ka hara ntlo e tshwanetseng e be ke setshabelo ho bona empa matlo ao a fetohile leruma ho bona maine matlo a bona a fetohile ditsenene amen lenyalo leo motho wa ileng a re I do
o senga ka jeno lena e kata a ka fetola dintho goba dipolelo tse tswang go molekane wa hae ga se dipolelo tse hlamasegang Hallelujah. tate Motaung ke tshoswa ke ena mo ngwana yeo e bileng goseng gona ga re etsetsa molaetsa diphaka tsa hae di a loma phaka tsa hae di loma ore ke bona ntho ke tlang go e etsa ka tlong ka mona ga ena saese goba nna ke dutse le mme ke fetse le ena re kota re shebelletse televishene ntate ga kena ka mmudu o bua dintho tse hlabisang ditlhong ntate Motaung gore ntate wa hae o ntshitse lentswe lonke ke nka le pheta hoseng gona ga shebile morra wa hae madi ya hae nama ya hae e bang ntate o bua taba e kgolo e kana gore wena ntse ke o bona gore mekgwa ya hao na e jwang ntate Motaung o na le bana ba bangata o seng ka jeno lena o sa kgathaletse gore na ke mme kapa ke ntate ba le metsing Yes. gobane go na le dintho tse ba di utlwang Yes. tse buang ke batswadi ba bona Ntate Maile e mong molaetsa o tswang ho kena o re nna mofumahadi wa ka ha re le kwana phapusing e kgolo e hlomphehang o re nna ke shapo ka wena man tsa mo ipatlela girlfriend e nngwe se ke le shapo ka wena tswa o re ke ntho tseo re di lwanelang lapeng la ka tseo a re se ke le shapo ka wena papa tsa mo batla girlfriend gore ke ntho tse etsala malapeng Maine ntate Motaung potso ke gore na o bua eng ka tlong ena na ntho o e buang o ile wa e bua le wena pele na o ile wa kgoka wa tšhakela pelo ya hao pele ntate Motaung re ya potlaka o bua dintho tšeo e reng ga dintho di ka tsa sheba ka go rona ga re keke ra kgona go bohlokwa ka baka la bohloko ba dipelo meseng a ka jalo lena re bua le mmenwa re bua le ntatenwa na le bua eng lenyalong la lona ntate Motaung a nke ke etse kgoloso re qetetse neng o bua ka bophelo ba rona re qetetse neng o etsa projection re shebe gore na dilemo tse lesome tse tlhano re batla go kgannela lelapa lena go kae re qetetse neng o dula ke re bue ka bana ba rona gore na re tlotla ba tsheetsa ka tsela e jwang ntate Motaung re qetetse neng o bua ditaba tsa gore re tlotla lokisa jwang maphelo a rona re qetetse jwang o tlhoka gore nna ke tla o support-a molekane wa ka molekane wa ka o re na o ya o kae ke tla o support-a Amen. ntate Motaung go na le bomme ba lekang ka matla go na le bontate ba lekang ka matla empa o nyahamiswa ke ena ya dulang le ena o nyahamiswa ke ena ya lebelletseng tshehetso go ena Amen. ntate Motaung o heletswa ke ena ya lebetse go aua ke ena yena ya lebelletseng dipolelo tse tla thabisa pelo ya hae empa leng ha bua dipolelo di hlotha pelo ya hae mo e dutseng teng ntate Motaung go na le malapa o se ona ka paka lenaneo la makgulong gore go na le dintho tse bohloko tseo ba kileng ba di bolellwa ntate Motaung mme a sa etsa letho ntate a sa etsa letho mme a ba bua taba e kana ntate a sa etsebe ntate a ba bua taba e kana mme a sa etsebe potso ke gore na le bua eng ntate Motaung letsatsi le leng Buan ke nka leeto bua Maine hle monna ke tshelela profenseng ya Limpopo ntate wa leeto la ka le ne le habile Polokwane Amen. empa ya re ha ke qeta ho feta Belabela ya ba mohala wa ka o mpha bothata e le gore ke tshwanetse gore ke etse dikgokagano le bao ke yang ho bona pele eba ke se ke bona tsela e ofrempang e kenang ka modimo le kapa Nelstroom Buanda
ya re ha ke kena moo ya ba ke batla sebaka moo lokiswang mehala teng a ke fihla moo ke fumana ya lokisang mehala nka mohala ona ka wa o nyakurela wa o sheba wa mpotsa bothata keng ntate Motaung ke kopa o ntumelle hoseng hona nke ke botse ntate ena le mmena bothata keng ha o la phela hampe hakana bothata keng la kgobana ka dipolelo bothata keng mmena o bolella molekane wa hae hore nna se ke le shapo bothata keng Hallelujah. ntate ena o bua dipuo tse bohloko bothata ke ntate Motaung monna enwa ya tswang Bangladesh ha tshwere mohala ona wa ka Okay. wa mpotsa hore bothata keng ke a mo hlalosetsa hore ho nna ntho tse mphang tsona ke di-symptoms kapa matshwao a bothata bo leng teng moruti maine ke kopa o tsebe ka taba ena Ke ba ntate wa ka. jwale ntate Motaung ha polelo e sere nna ke sharp o tsebe hore ke symptomo o tsebe hore re mpa re utlwa letshwao fela moruti maine re tshwanetse re ke re shebe ke kopa ke adime lentswe ntate Motaung tshedika dikwen sa bongaka root cause Hallelujah. hore na bothata na keng ntate Motaung se ka re ha motho wa ingwaya a ba sanka ntho fela e tsanana re tshwanetse re shebe na bothata keng monene hore ho nna tse tlo mpolelelang tsona ke di-symptom moruti maine ke kopa bue le malapana ntate Motaung re bua le malapana ke kopa momamedi lenaneo lena ha le fela ba itholle lona lenaneo lena tshwanetse o tlotla le bapalla bana ba hao Hallelujah. lenaneo lena tshwanetse letsatsi le leng ha le dutse le ja e ba o kenya CD o a mamela le molekane wa hao Yes, my. le a mamela hore na bophelo ba lona bo ka ntlafala jwang mamela ha ona ngaka e tla o fa moriana o tla o thusa empa le lentswe la modimo le ka kgona ho thusa ntate Motaung re assignwe ka nako e nepahetseng re rometse ka nako e nepahetseng moruti maine bua taba ena ntate Motaung o na le malapa a tlo phela ke a dumela ntate Motaung ke a utlwa moyeng wa ka hore ho na le ntate a shebile molekane wa hae hona jwale hore baby ke kopa tshwarelo o na le mme ya shebile molekane wa hae hore dishapo tsaka ke entse flopo ke kopa tshwarelo ntate Motaung ere ke kgutlane monena ke shebile nako mo e leng teng Buanda. monena re ho nna nka atamela tharollo ya bothata ba cellphone ya hao ka ditsela tse pedi ke re ho yena nhlalosetso hobane nna ke semaeng sa technology ke moruti Okay. gore ho nna mokgwa wa pele ko re o bitsang ka gore ke reboot Yes. ke re ho yena ha o e reboota ho etsahala jwang a re ha re e reboota re a e restart Ke qala fatshe. Ya bona. re qala fatshe Ya bona. Yeah. empa bothata bo bong Amen. ha e tlo delete information kapo botle kore ha e tlo delete information e leng teng Hey. information eo e tla dula ntse le teng ntate Motaung le shebe lenyalo lena Yes. re ka nna ra le reboota ka gore re etse mokete wa anniversary empa fela hore bothata bo ntse bo le teng ha re qeta ho nwa ha re qeta ho ja ha re qeta ho etsa a lelelelele ntate Motaung re ntse re le gona bothateng bo re ile ra reboota fela Yeah. ntate Motaung re ka nna ra ya Durban ra ya Xona ra reboota re ka nna ra ya mabenkeleng a dijo ra reboota ke mang e re buang le yena lenaneo Bua hle moruti. bothata ba hao a se o reboota bothata ba hao ke information e leng cellphone ya hao e bitswang lenyalo cellphone ya hao e bitswang bophelo pelong ya hao ntate Motaung ha qeta hore ho nna mofuta ona wa o reboota o bitswa soft reset re soft reset e jwalo a re o tseba hore nka nna ka e reboota empa ne e tlo tla etsa yona ntho hape Hallelujah. ha o qala o thola melaetsa e mmedi hape e tlo etsa yona ntho eo Amen. ke re ho yana mokgwa o mong ko o feng a nsheba mahlong ka sheba fatshe
Ntate Motaung ke mang e lenaneo la magolo le mo shebileng? Ke mang eo le buang le yena? Ke mang mme re mo shebileng hona jwale? Ke mang ntate eo re qoqang le yena? Ke mang ntate ya batlang ho kwana mona? O ska ba wa kwana hona jwale seyalemoya. Hobane mokgwa wa bobedi ha se soft reset. O bitswa hard reset. Hard reset o bolela o kgutlisetsa cell phone kapa computer di-settings tsa yona. Hallelujah. Tšeo e tšhileng le sona tseo factory e neng di entse le yona. Ntate Motaung ke kopa ke bue nthwena ka di-factory settings gore ha e tswa habo yona cell phone ena e tlile e setiwe gore e tshwanetse e sebetse jwang. Amen. Ya re motho a e sebedisang a kenya dintho a pepeta ma sa tshwanelang ho pepeta, a amohela dintho tsa sa tshwanelang ho di amohela. Moruti Maine e a lentsweng la bodimo. Ntate Motaung ya re ha qeta ho etsa ntho tseo founu ya mo etsetsa mathata. Ntho ke ratang ha reset ke ena moneno wa bua le nna hore o tsebe hore ha re etsang ke re bitsang factory resetting. Yes. Are o tsebe tlo tla tsosa data kapo information eo nang le yona. E tlo e lahla kaofela. E tlo tla e lahla kaofela. Moruti wa. Hlakola ntho e nngwe le e nngwe. Ntate. Busetse founu maemong a pele I do. Busetse founu morao maemong a le a kgale. Mo founu ne re mabana baka, mo founu ne re ntate bana baka, mo founu ne re wa tseba e ka re nka dosha mosebetsing, mo founu ne re ke o rata ka lerato la pelo ya Ntate Motaung a ke re botse molomo wa Jehova. A re botse molomo wa Jehova Moruti Maine. Ha o ntso o sheba o tlo mpha ditemana ho na le molaetsa o qetang ho kena. Ntate thuso le Moruti Maine nthusenhle monna wa ka nna one recorder ha ke bua ka phone ya ka ha ke na privacy ha ke na next. One recorder o etsa hore hohle ntho e ke buang o a e recorder ke bophelo yona ntho eo ntate wa kapa ke tswe lelapeng le e bathong. Ntate Motaung Maine jwale ha lerato le lenyalo di thewa hodima ho tshepana. a khona banna Lebaka la hore ke o rekote ke le feng. Bekeng e fedileng re ile ra utlwa ya kenyang tracker. ha o ntate Ya dulang a balefetsa botsa hore na ho etsahalang ha mme koloi kala etsa jwang kana buile connected ke founung ya hae. Lebaka ke le feng. e batho Hore o ska ba wa ntshepa. Ntate Motaung molaetsa o qeta o kena ka nqena. e ya moruti wa ka Ho na le ntate ya re ngwala meno hore ntate o di entse. Ha qeta o di etsa o yana kampane a kgutlela habo. Ko njwetse ha monna a ngala a o ya habo. e bathong Ha tshwanetse a dule fatshe nna mo ke tswang teng Ntate Motaung tumelle ke o bolelle re tseba mantswe a reng ngwetseng a lla motshelo. eke Empa jwale monna ha re wa ngala o ngalla ka yena a kgalemella diketso tsa hae. o ya ngala A re o paka thoto ya hae wa tsamaya. o ya habo. Ntate Motaung re botsa molomo wa Jehova o qoqa eng? Ha re tswele pele moruti O bua eng? Ntate Motaung mathena bukeng ya dipesaleme. Ke tla ke dule ho dipesaleme hobane monna yena a ngotseng dipesaleme tse ngata. Ho na le dintho tseo a ileng a feta ho tsona. Pesalema 37. Pesalema 37. Ntate Motaung ke kopa re ke reme temaneng ya 30. Na ha ine le teng Ntate Motaung. Re santsane re tla ya temaneng ya 30. Ne ke la ka ditse ke re shebe monna yena. Yena. Monna yena ya ngotseng dipesaleme. Hallelujah. Tsengata ha kana. Monna yena ho na le letsatsi le leng Ntate Motaung. Mo wana yana hana hore ke monna. Amen. Monna yena ya letsatsi le leng ha tlotswa Ntate Motaung a re ke monna I'm the man. Yes. Ya re ha tla bolaya kholi a tika lejwe le leng a re I'm the man. Ya re ha bomme ba di etsa ba re tsaule ke nnete o bolaile dikete mpa yena o bolaile dikete tse ba lwang ka 10 I'm the man.
empa ya re ha qeta ho etsa phoso a qeta ho bolaya Uriya ntate Motaung o etsa heart reset o etsa heart reset hore he man ke entse flop mamela ke kopa re bue le wena monna heso o entse flop mme re bua le wena kgaitsedi ya ka o entse flop Psalm 37 verse 30 Psalm 37 verse 30 ntate Motaung ha ke bala momamedi e re molomo wa ya lokileng o ntsha mantswe a hlalefileng leleme la hae le bolela ho loka ntate Motaung o tswa mo Psalemena hore o re molomo wa ya lokileng o ntsha mantswe a hlalefileng amen kore ha bua o bua wisdom le ao dintho di ka taba jwang empa ha bua o bua dintho ka bohlale amen ntate Motaung ha o na le phoso e etsahetseng ha nke pepere kapa tshirisi a nna e tshele qebeng yes empa o lokise ka tsela e ahang ha qeta hore leleme la hae ke bolela ho loka ke kopa o kenye gere ya reverse o ye Psalemeng ya 19 Psalm 19 momamedi le wena etsa jwalo re le wena Psalm 19 ntate maine ke ho yona Psalm 19 ke kopa re ke re eme temaneng ya 10 lena le metsweng ha re shebe ntate wa ka ke mang ya ka lemohang diphoso tsa hae kaofela bathong o ntshwarele tse nkgakileng ke mang ya ka lemohang diphoso tsa hae kaofela o ntshwarele tse nkgakileng ntate Motaung ke hloka banna ka jeno le a ka sheba molekane wa hae mahlong a re ho na le dintho tsena ke sa di bone ke mang ya ka lemohang diphoso tsa hae kaofela ke mang baby tsheding ke a di bona empa mona ho bua nnete ha ke a bona mona ha ke a elellwa mai ke nahanne hore ke bua hantle a ke a kgupisa ke mang ya ka lemohang diphoso tsa hae kaofela ntate Motaung ke hloka mme ya ka bua mantswe ana hore ke mang ya ka lemohang diphoso tsa hae kaofela tse ding ke a di tseba ke tseba ro ntshwarele tse nkgakileng dintho tseo ileng ya re ha ke re tsa nkgopa ka wa ntshwarele yes ntate Motaung re tima lentswe la tshwarelo ka hara manyalo hobane ho na le e mong ya nang le pride kaka ha o ka kopa tshwarelo o tla bo rwesa e mong sekola kapo mo rwesa korone ke kopa ntate Motaung o tshelele temane ya 14 ke a temaneng ya 14 ntate maine o amohele mantswe a molomo wa ka o kgahliswe ke ho nahana ha pelo ya ka wena Jehova lefika la ka le monna moledi wa ka ntate Motaung o tla feta tsela yeo a buang ka yona o amohele mantswe a molomo wa ka amen ha ke bua ntho e pateileng a tseba nako tse ding batho ba ka tseya ho na le dintho tse ba di patileng pelong tsa bona batho ba ka o haka e le hore pelo tsa bona ha di o hake batho ba ka o shuma e le hore dipelo tsa bona ke o jwetsa hore ntate Motaung di a etsahala ka hara manyalo ho na le e mong a etsang fela for the sake ke kopa ke a lentswe la bane ba na le lengolo la letjhaba re mpa ke etsa kapo batho ba ba nteng ha mo meta pelo ya hae mo beti pelo ya itse gore ha ke tsebe hore na yena o tla tloha neng bophelong ba empa da fita hore ho modimo hore o amohele mantswe a molomo wa ka Jehova o kgahliswe ko nahana ha pelo ya ka wena Jehova le fika la ka le monna moledi wa ka le bua eng ka tlung o bona ntho tse re qabanyang ke dintho tsena tseo re di buang o bona dintho tseo re di lwanelang ke dintho tsena tseo re di bua mokgwa o re buang ka ona
ntate Motaung tsela yeo re kopang ka yona ke yona e tlisang diphapang le dikomang re tla tla tabeng ya mekgwa ya rona a ke re bue ka taba ena e re buang ka yona re bua jwang ka ga lenyalo ntate Motaung a ke re bo Salomon monna ya itseng gabe wa borena ga tshwanetse a kope marua go modimo mpe bohlale Diprofobia 25 Diprofobia 25 momamedi motlem e ya go tsona ha ntse re ya o Diprofobia 25 ntate thuso nna motsotsong wa jwale ke na le motho ke ne ke re ke tlabe ke aha motse le yena re kopane mo re kopaneng teng ebile ka ba le ngwana le yena mamele ntate Maine jwale ha ke re ho yena ke batla o tseba mo a dulang teng o re ho nna ke moane mo re kopanetseng teng strateng fela ngwana o sa le teng jwale ntate ntho ena ka nako tsohle ha ke bua le yena le ka taba ya ngwana o re ha wa tlameha o tseba mo nna ke dulang teng